Assalamu alaikum baden cɛman ni baden musomanw. N b'a fɛ ka na dakurunya fɔlɔ fɔ aw ɲɛna Mali politiciens ni Afrique politiciens ɲɛna ani fasoden ɲumanw ni maliden barikalenw ɲɛna. Malidenw politicien n'a fɔra mɔgɔ ma ko politique mɔgɔ, i t'i fa fɛ, i t'i ba fɛ, i tɛ hɔrɔn ye, i tɛ silamɛ ye, danbe t'i la, jamu t'i la, i b'i den janfa, i b'i muso janfa, i b'i ka kabila janfa, ni Ala tɛ ni Ala kira tɛ, i b'i sigi kɛ ka mɔgɔw nɛgɛ, ka taga ka mɔgɔw nɛgɛ, ka na ka mɔgɔw nɛgɛ, ka tila tuguni ka t'i da jahanama kɔnɔna na. I yɛrɛ sabali, i b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ jahanama kɔnɔna na. Cɛ o cɛ n'a fɔra i ma k'i ye politique mɔgɔ ye, i jahanama kɔnɔ den. Aw mana jateminɛ an ka Mali kɔnɔ san 60 san 70 anw de bɛ jɔnya kelen na. Politiciens de b'anw dala su ani tile kalabanciya kan fɔ la. Élection na u bɛna ni campagne mana se u bɛna nkalon dɔ tigɛ min ni kɔrɔman tɛ kelen ye. U bɛna nkalon dɔ tigɛ min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔman kan. A y'a jateminɛ sa san 60 san 70. Assimi Goïta nalen même pas san kelen, Sokɛli Kokala Mayiga nalen même pas san kelen. Aw yɛrɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ Mali redressé la k'a kɛ cogoya min na. Politiciens de bɛna wuli tuguni midi 30 fɛ k'a fɔ tuguni an ka élection kɛ, an bɛ taa don tan, an bɛ taa bɔ tan tɔ. N'i ye cɛ o cɛ ye sen na k'a fɔ ko ka élection kɛ, c'est que e fa n'i ba tɛ burusi kɔnɔ de. C'est que e ka hɛrɛ, e ka politique, e ka jamana marali a dabɔkun y'i ka intérêt personnel de ye. E t'a dabɔkun tɛ fasoden ɲumanw ko ye, e t'a dabɔkun tɛ fasodenw bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ e tɔnɔ la. Mais olu fana tɛ malien den jahili minnu bɛ ka wuli ka tugu nɔfɛ ka vidéo kɛ ka tugu nɔfɛ, ne bɛ tugu olu de la. E nafigi den mana wuli k'i jɔ ko feerefɛnw gɛlɛyara, sɛnɛfɛnw gɛlɛyara, cɛ ka cɛ diɲɛnabɔ yɛrɛ ma nɔgɔya hali Ala kira Muhamadu ma. Diɲɛnabɔ ma nɔgɔya hali an kuntigi Muhamadu ma, kisi nɛɛma b'a ye. Hadamaden fo k'i ka don dɔ gɛlɛya kun de pour k'i ka don dɔ nɔgɔya sɔrɔ. Mɔgɔ ko k'a fɔ ko don dɔ gɛlɛya tɛ k'i ɲɛna, gɛlɛya kɔ hɛrɛ tɛna kɛ e sɔrɔ yen nɔ abada. Cɛ ka cɛ yanni muso ka kɔnɔ ta n k'a bɛ degun de fɔlɔ. Kɔnɔbara talen yanni a ka den tɔnɔ sɔrɔ n k'a bɛ degun de fɔlɔ. Den wolodon dun. Filɛ ni gɛlɛman mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn bilakoro dɔw de bɛ wuli, faso ciliden, faso kumasuliden dɔw de bɛ wuli ka wuli kule la dɔrɔn gɛlɛya b'an kan, tɔɔrɔya b'an kan, ahan frontière a donsen n'a bɔsi. Bi de aw y'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ. Sinon anw dɔw depuis ni indépendance, depuis an dɔw ka wolo an fa n'an baw bɛ teriki tɔrɔgɔ la, depuis n'an ka wolo an fa n'an baw bɛ gɛlɛya la. Aw m'anw kumakan mɛn dɛ, mais comme sisan nin nɔ gɛlɛya tuuru sera aw ma. Bi de aw y'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ. Maliendenw tun bɛ ka sa nord la don min na, maliendenw tun bɛ ka Mali sɔrɔdasiw tun bɛ ka minɛ ka faga don min na, aw tun b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen nɔ. Dugu kelen mɔgɔw tun bɛ ka faga don min na, aw tun b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ. Tilalisɛnw maliendenw gɛlɛya bonya kojugu an ma yan nɔ, anw tun bɛ ka boli ka bɔ yan nɔ ka taga sa Mauritanie, ka taga sa Algérie, ka sa Mali yɛrɛ ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ, ka sa Niger kɔnɔna na, aw tun b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ de. O don y'a sɔrɔ aw sigilen bɛ molobaliya kan fɔ la, aw bɛ musoko la, aw bɛ gulɔmin na, aw b'o diɲɛko la, aw tun m'a juguya dɔn. Bi de aw nana juguya dɔn. Dugu kelen mɔgɔw k'a minɛ k'a bɛɛ lajɛlen faga. Ni Mali ka nin diɲɛ laban ko tɛ, ne ma deli k'a ɲɔgɔn na ye fɔlɔ. Fɔlɔfɔlɔ Musa ka tan waati la ka mɔgɔ kelen minɛ k'a faga. N'i ye mɔgɔ kelen faga min tun kan ka k'i la, mais e k'a jateminɛ dugu kelen mɔgɔ hali sɛ ma to yen nɔ k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ lajɛlen da kunkan tigɛ. Aw m'a dɔn k'a fɔ ko o don na ko gɛlɛya tun bɛ yen nɔ. Sɔrɔdasi mɔgɔ 50 mɔgɔ 60 tun bɛ faga don min na, aw tun b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen nɔ. O fagabagaw fana tuguni aw y'o juw dɔn, aw y'o tigiw dɔn, k'o sababu dɔn. An ma wuli o tigilamɔgɔw nɔfɛ ka kuma, an ma wuli o. Sisan nɔ de aw bɛna fɔ k'a fɔ ko wayi ko gɛlɛya bɛ yen nɔ, an ka mobiliw balannen don yan fɛ, an ka moto, aw ka mobiliw ka toli u bɛ yɔrɔ min na. Mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye dɛ, bolokɔniden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta. Mɔgɔ si kelen fa man fisa ni mɔgɔ dɔ fa ye Maliko la, mɔgɔ si kelen ba man fisa ni dɔ ba ye Maliko la. Assimi Goïta n'a ka jama, ne bɛ min fɔ aw ɲɛna, ni malienden politicien jahiliden nafigiden dayosuden sɛkili balabalajiden bɔfu safu n t'a ɲɛ fa ye n t'a ɲɛ ba ye, ni cɛ o cɛ wulila a y'a tigɛ fɔ a kala. Kadhafi tun bɛ to ka min kɛ Libyɛnw